Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Light Thai slang conversation with pronunciation and tones. Extremely. Damn. โคตรโคตร Extremely. Damn. โคตร This freaking delicious. This is damn good. โคตรอร่อยเลยโคตรอร่อยเลย This freaking delicious. This is damn good. โคตรอร่อยเลย Damn. Freaking. แม่งแม่ง Damn. Freaking. แม่ง This freaking hot. This bloody hot. แม่งร้อนว่าแม่งร้อนว่า This freaking hot. This bloody hot. แม่งร้อนว่า Casual ending particle. ว่าว่า Casual ending particle. ว่า That's cool. It's dope. ดีว่าดีว่า That's cool. It's dope. ดีว่า Super extremely. โคตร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  Super extremely. โคตรโคตร Chill. Relaxed. ชิลชิล Chill. Relaxed. ชิล Today is chill. Just chilling today. วันนี้ชิวๆวันนี้ชิว Today is chill. Just chilling today. ๆวันนี้ชิว Awesome. Slay. ปังปัง Awesome. Slay. ปัง Your outfit is fire. You look stunning today. ๆวันนี้แต่งตัวปังมากวันนี้แต่งตัวปังมาก Your outfit is fire. You look stunning today. วันนี้แต่งตัวปังมาก Fail. fail fail Fail. fail This is a fail. This event was a flop. งานนี้เฟลงานนี้เฟล This is a fail. This event was a flop. งานนี้เฟล To mess around. Randomly do. มั่วมั่ว To mess around. Randomly do. มั่ว Don't BS me. Stop making things up. อย่ามั่วอย่ามั่ว Don't BS me. Stop making things up. อย่ามั่ว Confused. Busy. มึนมึน Confused. Busy. มึน I'm so confused. I'm totally lost. กูมึนเลยกูมึนเลย I'm so confused. I'm totally lost. กูมึนเลย Got hit. Got affected. โดนโดน Got hit. Got affected. โดน I got chewed out. I got scolded. โดนด่าโดนด่า I got chewed out. I got scolded. โดนด่า Considered. That's legit. จัดว่าจัดว่า Considered. That's legit. จัดว่า This is top tier. This is the real deal. อันนี้จัดว่าเด็ดอันนี้จัดว่าเด็ด This is top tier.
This is the real deal. อันนี้จัดว่าเด็ด intense, tight, ตึง ตึง intense, tight, ตึง Work is intense. Things are very tense. งานตึงมาก งานตึงมาก Work is intense. Things are very tense. งานตึงมาก dump, cancel, เท เท dump, cancel, เท They ghosted me. She stood me up. เขาเทเรา เขาเทเรา They ghosted me. She stood me up. เขาเทเรา hit the spot, โดนใจ โดนใจ hit the spot, โดนใจ The song hits different. The song resonates with me. เพลงนี้โดนใจ เพลงนี้โดนใจ The song hits different. The song resonates with me. เพลงนี้โดนใจ example dialogue, Work was super intense today. วันนี้งานตึงโคตรเลย วันนี้งานตึงโคตรเลย Work was super intense today. วันนี้งานตึงโคตรเลย really? It's freaking hot too. จริงเหรอ แม่งร้อนด้วยนะ จริงเหรอ แม่งร้อนด้วยนะ really? It's freaking hot too. จริงเหรอ แม่งร้อนด้วยนะ Yeah, and I'm feeling pretty bummed. ใช่เฟลด้วย ใช่เฟลด้วย Yeah, and I'm feeling pretty bummed. ใช่เฟลด้วย It's fine. ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร It's fine. ไม่เป็นไร Let's go eat something good and chill. เดี๋ยวไปกินอะไร อร่อยอร่อยชิวๆกัน เดี๋ยวไปกินอะไร อร่อยอร่อยชิวๆกัน Let's go eat something good and chill. เดี๋ยวไปกินอะไร อร่อยอร่อยชิวๆกัน Thai profanity, I, กู กู I, กู I told you so. กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว I told you so. กูบอกแล้ว You, มึง มึง you, มึง where the hell are you going? มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน Where the hell are you going? มึงจะไปไหน Totally screwed. Fucked up. ชิบหาย ชิบหาย Totally screwed. Fucked up. ชิบหาย Everything is totally fucked up. งานชิบหายแล้ว งานชิบหายแล้ว Everything is totally fucked up. งานชิบหายแล้ว Shit. Fuck. Bastard. ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย Shit. Fuck. Bastard. ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย Shit. Fuck. อีสัตว์ อีเหี้ย อีสัตว์ อีเหี้ย Shit. Fuck. อีสัตว์ อีเหี้ย you, แก แก
You. แก Hey, are you free today? แกวันนี้ว่างไหม แกวันนี้ว่างไหม Hey, are you free today? แกวันนี้ว่างไหม Scream. กรีด กรีด Scream. กรีด Screams. He's so hot. กรีดหล่อมาก กรีดหล่อมาก Screams. He's so hot. กรีดหล่อมาก Slay. Amazing. ปังมาก ปังมาก Slay. Amazing. ปังมาก This outfit looks amazing on you. ชุดนี้แกปังมาก ชุดนี้แกปังมาก This outfit looks amazing on you. ชุดนี้แกปังมาก Example dialogue. Sis, today's work is totally screwed. มึง งานวันนี้ชิบหายเลย มึง งานวันนี้ชิบหายเลย Sis, today's work is totally screwed. มึง งานวันนี้ชิบหายเลย Watch your language. พูดดีๆหน่อยสิ พูดดีๆหน่อยสิ Watch your language. พูดดีๆหน่อยสิ Okay. I'm freaking exhausted. โอเค โคตรเหนื่อยเลย โอเค โคตรเหนื่อยเลย Okay. I'm freaking exhausted. โอเค โคตรเหนื่อยเลย Let's go eat instead. ไปกินข้าวกันดีกว่า ไปกินข้าวกันดีกว่า Let's go eat instead. ไปกินข้าวกันดีกว่า Light Thai slang conversation with pronunciation and tones.